La entrevista. Muchas gracias, continuamos con Somos Tu Revista y en este sector estaremos con la entrevista. A usted en la casita que tiene mascotas, animales, esta entrevista de verdad le va a sorprender porque de verdad es muy interesante. Vamos a ir directamente con juzgamiento y evaluación en perros de compañía. Para eso tengo a Alexander Mamani, instructor canino. Además de instructor canino, es egresado de la carrera de Medicina Veterinaria y Zootecnia y Derecho de la Universidad Pública del Alto. Muy buenos días, pues Alexander, bienvenido a Somos Tu Revista. Muchas gracias a toda la población alteña y la oportunidad de nuestra Universidad Pública del Alto. En primer lugar, quisiéramos remontar a la época de hace 8.000 años atrás. El perro era lobo, en el cual los perros tenían una forma de vivir de otra manera. Eran lobos que vivían en manada y formaban familias, y ellos formaban jerarquías, donde el cual la raza humana aprendió de los perros y una forma de vivir, lo que es ahora, ¿no? Nosotros formamos familias, los perros también forman familias, forman clanes, jerarquías, en el cual en el momento nosotros estamos viendo la vida de forma como viven ellos en el momento. Querido Alexander, tú me comentabas que hay clasificación para los animales, o en este caso para los caninos, que son agresivos, pasivos y nerviosos, ¿verdad? Justamente mañana tendremos un juzgamiento y evaluación de la conducta de los perros. Los perros rojos son los perros agresivos, los perros nerviosos son aquellos perros considerados los amarillos, y los perros sociables, juguetones, que socializan con todos los perros y personas, son los perros verdes. Eso justamente vamos a clasificar mañana desde las 9 de la mañana hasta 4 de la tarde, pero a pesar de todo hay otra forma de clasificar los perros ciegos. Por ejemplo, son los perros blancos. Los sordos también están en ese grupo. Los perros con cáncer son los perros naranjados. Los perros lila son aquellos perros caquéxicos, flacos, que están mal, y los perros lilas también se consideran los perros obesos. Dentro de ese grupo también hay los perros enfermos, que se consideran también azules, que están en tratamiento. Todo ese número de población se manejan por colores, y de acuerdo también a la conducta, como decía anterior, hay rojos, que son los agresivos, los amarillos son los nerviosos, los verdes son los sociables. Perfecto, así que yo tengo en mi casita, debo tener mínimo los 3, entonces yo tengo que asistir a lo que es el juzgamiento y evaluación para los caninos. En este caso, cuando entramos a la zona roja o en el color rojo, los animales, ¿cuáles son los primeros síntomas que deberíamos reconocer? Precisamente cuando se ve al perro agresivo, se toma una tensión de nervios que empieza a regir la cola, y hay una forma que se le muestra los dientes, los belfos arriba, y un momento de la diferencia del ladrido que tienen. Hay un ladrido de los perros que es un ladrido de dominancia o de mordida, y hay otro ladrido de sociabilización, que es el ladrido fluido. Empieza a invitar a jugar. Es otro tipo hay que saber clasificar los ladridos. Y yo, por ejemplo, perfecto. Yo, por ejemplo, conozco a un cachorro que es raza Cocker, que se va, digamos, su familia y llega a la casa y empieza a llorar, o sea, como si fuera un bebé y llora. ¿Eso a qué se debe? Bueno, los perros que tienen un comportamiento como los perrijos, se llama eso, los perros perrijos, o sea, son perros como considerados hijos. Entonces consideran que su padre, su madre son los humanos. Entonces, esa parte es un aspecto, digamos, de tristeza que entra en el perro y de felicidad al mismo tiempo. Entonces empieza a tener un ladrido como aullido. Eso se llama ladrido fluido. Fíjense que pide, ¿no?, el cariño de sus dueños. Ah, perfecto, porque es de todos los perritos que hay, es el que más llora y empieza a ponerse medio nervioso. Sí. Él entraría en una clasificación. ¿En qué color entraría ese cachorro? Entraría en el perro amarillo. Amarillo, nervioso. Sí, nervioso. Perfecto. Muchas personas, me incluyo, no conocíamos acerca de lo que es la sección por colores de los animales, en lo que son nerviosos, agresivos y pasivos. ¿Puede invitar, por favor, dónde se va a llevar a cabo, en qué lugar y a qué hora para que pueda pasar, si es que tiene algún costo? La evaluación es gratuita de los perros. Se va a evaluar a partir de las 9 de la mañana hasta las 4 de la tarde
en la Plaza de la Cruz, Veterinaria Alexander, ahí estaremos presentes. Justamente los juzgadores que van a venir son invitados de la Policía Militar, también serán del SAR Bolivia, los instructores de canes internacionales y también estará nuestra instructor Inés Laura, internacional. Perfecto, así que es un curso que no se pueden perder, este juzgamiento y evaluación en perritos de compañía. En usted puede venir con todos los animalitos o los cachorros que tiene en casa. Todas las razas o los mestizos, la única edad que permite, digamos, evaluar es la edad de 4 meses hasta los 7 años, precisamente. Perfecto, así que ya sabes, desde los 4 mesecitos de edad hasta los 7 años usted puede traer a los cachorros o a los perritos, a los caninos. Todos serán premiados también. Aparte Todos serán de que premiados. la evaluación. Si aquellos perros se encuentran en una situación de enfermedad, también serán atendidos gratuitamente. Perfecto, esto es más que todo una ayuda social para los animales en este caso. Efectivamente. Perfecto, ¿a qué números nos podemos contactar para hacer las inscripciones? Al 65 62 97 30. Perfecto, ahí están los números en pie de pantalla también para que algún tipo de donación, tal vez alguna persona está viendo a través de las pantallas si quiere aportar o quiere ayudar con el juzgamiento y evaluación, ¿al mismo número se podría contactar? Al mismo número, por favor, pase nomás y estaremos ahí prestos a poder coordinar. Perfecto, muchas gracias querido Alexander, te agradezco. Es un tema sumamente de mucha importancia para la población del Alto. Me imagino que todos en casita están muy atentos acerca de eso. Si usted nota algún comportamiento extraño de su canino, mañana puede usted pasar a lo que es la esquina de la Veterinaria Alexander, en plena Plaza de la Cruz de la Radio San Gabriel. Ahí van a estar haciendo pues lo que es el juzgamiento de los caninos que usted tenga en su domicilio. Si usted ve el comportamiento agresivo de su cachorro y no sabe cómo tratar o cómo cuidarlo, y es parte de nuestra familia, así que usted puede ir directamente a este juzgamiento, los números están en pantalla y pues está totalmente invitado, y aparte que van a haber premios y asesoría de cómo cuidar a su canino.